Әйтәм, оҙаҡламай яңы йыл. Нимә йылы буласаҡ әле? Уны бөтәһе лә белә инде. Ой. Дөрөҫ, Ғәзиз. Ошоға бәйле өс сусҡа бәрәсе тураһында көләмәс. Әсәләре сығып киткәс, өс сусҡа бәрәсе яңғыҙ ҡала. Уларҙың өйөнә бүре килә. Бәрәстәрҙең ҡото оса. Бүре бер аҙ торғас, Әссәләмәғәләйкүм, ти. Уф, Алла, мосолман икән, тип еңел һулап ҡуйған, ти сусҡа бәрәстәре. Уларҙың үҙ көйө, беҙҙең үҙ моңобоҙ. Шуларҙың береһе сәхнәнән ағыла. Ә башҡарыусыһы Октябрь хит парады еңеүсеһе Морат Ғайсин. Ағыла моң. Бик ҙур рәхмәт, тыуған яғым. Үҙеңә рәхмәт. Әйткәндәй, Йәмил, һинең кәләш бында ултырамы? Эйе. Ул ғына түгел, минең ҡәйнә лә бында ултыра. Улайһа, Йәмил, нисек һин ҡурҡмай кәләшең тураһында юҡ-бар хәбәр һөйләйһең ул? Ә һин минең ҡурҡмағанды ҡайҙан беләһең? Ҡурҡыта, әммә шулай ҙа бер тарих һөйләйем. Һин мине Ромео Джульеттаны яратҡан кеүек яратаһыңмы? Ти кәләш. Мәйтәм, ул әҫәрҙе мин уҡыманым. Дездемонаны Отелло көнләшкән кеүек көнләшәһеңме, ти? Уҡыманым, тием. Ә нимә уҡының һуң, ти? Мәйтәм, Мумуны. Ул нимә тип яуап бирҙе һуң? Әйҙә, ул тиклем төпкә төшмәйек. Әйҙә, әйҙә. Минең кәләштең әйтер һүҙҙәрен һүҙмә-һүҙ Алина Дәүләтханова еткерер. Октябрь хит-парады еңеүсеһе Алина Дәүләтханова. Һин икән ул. Әлдә һин бар янымда, күңелемдә, уйымда, ышаныслы терәгем, берҙән-берем. Йән эретә һүҙҙәрең, наҙлап баға күҙҙәрең, һине генә өҙөлөп һөйәм бәғерем. Ғүмерлек Беҙҙән дә сәскә гөлләмәһен һәм Юлдаш хиттың махсус бүләген ҡабул ит. Башҡортса I love you, baby. Нисек була? Кем белә? Нисек? Һин яратмаған кеүек Мына унда ҡысҡырмай ғына әйтәһең. Ҡысҡырып әйт. Мин һине яратам ти. Дөрөҫ, мин яратам һине, бәбесем була. Юҡ. Мин яратам һине, Биби Сара була ул. Әммә ҡыҫҡартылған варианты. Егеттәр әйткәндәй, Бибисара Азаматова инглизсә йырлай башлаһа, үҙенә ниндәй ҡушамат алыр ине икән? Baby Сара булыр ине ул. Һәм әйткәндәй, хит-парадта I love my life дип йырлар ине ул. Һәм It's my life йыры кеүек бөтә донъяла популяр булыр ине. Хөрмәтле тамашасылар, әлегә уның башҡортса яратам һине тормош дип аталған йырлаганын тыңлайыҡ. Был йыр сентябрь хит-парадында ҡатнашты һәм еңеп сыҡты. Бибисара Азаматова! Донъя матур, тормош гөрләй, йәшәйек ҡәҙерен белеп. Һуңлап ҡалмайыҡ, дуҫтарым, уҙа бит ғүмер елеп. Яратам мин һине, тормош, ишетһен бөтә ғаләм. Донъя гүзәл, күңелдәр көр, айырылмам һис тә һинән. Яратам мин һине, тормош, ишетһен бөтә ғаләм. Донъя гүзәл, күңелдәр көр, айырылмам һис тә һинән. Тормош ауыр тейеп һис тә зарланып уфтанмайыҡ. Йәмдәр табып, шөкөр итеп, йәшнәп йәшәп ҡалайыҡ. Яратам мин һине, тормош, ишетһен бөтә ғаләм. Донъя гүзәл, күңелдәр көр, айырылмам һис тә һинән. Яратам мин һине, тормош, ишетһен бөтә ғаләм. Донъя гүзәл, күңелдәр көр, айырылмам һис тә һинән. Күҙ асып йомған ара бит, бик ҡыҫҡа ғүмер юлы. Йәшәлгән ғүмерҙәребеҙ балҡыһын, булһын нурлы. Яратам мин һине, тормош, ишетһен бөтә ғаләм. Донъя гүзәл, күңелдәр көр, айырылмам һис тә һинән. Яратам мин һине, тормош, ишетһен бөтә ғаләм. Донъя гүзәл, Минең бөтә булған Башҡортостан ғына түгел, бөтә элекке СССР тауыш бирҙе. Бөтә булған тамашасыларыма ҙур рәхмәт әйтәм, мине шулайтып алға сығарғандары өсөн. Һәм аларға ла иҫәнлек теләйем, иҫәнлеккә ҡушып һаулыҡ теләйем, һаулыҡҡа ҡушып ғүмер теләйем. Бөтә Башҡортостан халҡын Яңы йыл менән ҡотлайым. Милләт ара татыулыҡтар булһын, һуғыштар булмаһын. Бер-беребеҙҙең дуҫтарыбыҙҙы, туғандарыбыҙҙы яратып, бөтә булған ғәләмде яратып йәшәргә насип итһен. Юлдаш кит. Ә беҙ иһә тормоштан ғына бер кәңәш менән дауам итәбеҙ. Әгәр һеҙгә әле уңыш йылмаймаһа, ҡайғырмаһығыҙ, барыһы ла алда әле. Әгәр һаман да һеҙҙе уңышһыҙлыҡ оҙатып бара икән, шулай уҡ ҡайғырмағыҙ, барыһы ла арта бит инде. Эйе, егеттәр, мин һаман да Бибисара апай Азаматованың йырының шауҡымында торам әле. Тормош әфлисун кеүек бит. Ниңә? Минеңсә, белмәйем, нимә тип кенә аңлатырға. Мин философ түгел дә инде. Филүс, минеңсә, тормош ул әфлисун түгел, ә өйрәтелмәгән тай кеүек. Ягъни саҡ аңшайып торҙоңмо, маңлайыңа тибә лә ҡуя. Эйе, ә мин былай тип әйтер инем, тормош ул йыр кеүек, бергәләп һуҙһаң матурыраҡ килеп сыға. Хәҙер сәхнәгә сығасаҡ беҙҙең кеүек оҫта философ булмаһа ла был йырсыбыҙ бик фәлсәфәле төбәктә тыуған. Ысынлап та, унда йәшәүселәр һаман да ауылдары зөйәкме, йөйәкме икәнен аңлай алмай, бәлки Искәндәр Ғәзизов йыр моңо менән тыуған яҡтарына саҡырып алһа, төшөнөрҙәр. Ҡаршы алығыҙ, Искәндәр Ғәзизов! Ҡайтып киләм тыуған яғыма, һандуғас моңдарын тыңлап. Һағындырҙы туғандарҙы, һәр саҡ йөрөймөн һеҙҙе уйлап. Бергә был ғүмерҙә йәшәйек, ауырлыҡтарға бирешмәйек. Бер-беребеҙгә булып ныҡлы терәк, туғандар, дуҫтар булып йәшәргә кәрәк. Бергә был ғүмерҙә йәшәйек, ауырлыҡтарға бирешмәйек. Бер-беребеҙгә булып ныҡлы терәк, туғандар, дуҫтар булып йәшәргә кәрәк. Йыраҡтарҙа күпме булһам да, һағынам тыуған яғымды. Үрелмәһен, ныҡлы булһын дуҫлыҡтың ялҡындары. Бергә был ғүмерҙә йәшәйек, ауырлыҡтарға бирешмәйек. Бер-беребеҙгә булып ныҡлы терәк, туғандар, дуҫтар булып йәшәргә кәрәк. Бергә был ғүмерҙә йәшәйек, ауырлыҡтарға бирешмәйек. Бер-беребеҙгә булып ныҡлы терәк, туғандар, дуҫтар булып йәшәргә кәрәк. Ҡайтып киләм тыуған яғыма, һандуғас моңдарын тыңлап. Һағындырҙы һеҙ дуҫтарҙы, һәр саҡ йөрөйбөҙ һеҙҙе уйлап. Бергә был ғүмерҙә йәшәйек, ауырлыҡтарға бирешмәйек. Бер-беребеҙгә булып ныҡлы терәк, туғандар, дуҫтар булып йәшәргә кәрәк. Бергә был ғүмерҙә йәшәйек, ауырлыҡтарға бирешмәйек. Бер-беребеҙгә булып ныҡлы терәк, туғандар, дуҫтар булып йәшәргә кәрәк. Туғандар, дуҫтар булып йәшәргә кәрәк. Туғандар, дуҫтар булып, юлдаштар менән бергә йәшәргә Яшәргә һәм яшәргә кирәк. Юлдаш кит. Байрам белән барыгызны да. Рәхмәт, юлдашлар. Башкортстан Республикаһының йыр сәнгате үсешенә индергән зур өлеше өчен Искәндәр Газизов та бына ошондай диплом менән бүләкләнә. Искәндәр, Әү, зөйәкме, йөйәкме? Зөяк дип тә әйтәләр, йөяк дип тә әйтәләр, әмма ләкин теге башкорт әдәбиятчы әйткәндә йөяк дип әйтелә ул. Кабул Рәхмәт. ителде. Кабул Рәхмәт. ителдеме? Асыҡлыҡ индерҙең, рәхмәт. Уңыштар һиңә. Байрам белән барыгызны. Әйткәндә, егетләр, карап торам да мин һеҙгә бына нимә тип уйлайым. Ай үҫәһен, көн үҫһәң ине, әкиәттәге кеүек. Сөнки беҙ йәшәгәнсе пенсия йәшен тағы ла арттырыуҙары ихтимал, рәхәтләнеп ҡартлыҡты күреп тә, рәхәтен татып та булмаҫ шикелле. Килешәм, Ғәзиз, пенсия реформаһына үҙгәрештәр индерергә кәрәк. Сыҡһын кеше 80 йәштә. Эйе, әммә айлыҡ пенсия 1 миллион һум булһын. Бөтәһе лә ҡартлыҡҡа етер өсөн сәләмәт тормош алып барасаҡ. Балалар ата-әсәһен ташламаясаҡ. Эх, егеттәр, хәҙер минең өсөн дә пенсия йыраҡтағы ҡояш кеүек. Яҡтырта, әммә йылытмай. Йыуатабыҙ, иң мөһиме күңел ҡояшы, Филүс. Ул йәшәртә, ул йәшнәтә. Йәмил, аҡыллы тип уйлап күрмәгеҙ. Март айы хит парадында еңеү яулаған Башҡортостандың халыҡ артисы Светлана Хакимова шулай ти. Ҡояш йылыһындай йылы алҡаштарға күмәйек үҙен. Светлана Хакимова. Күңел ҡояшы. Күңелемдә ҡояш яҡтылығы, ҡайнар мөхәббәтле йөрәгем. Үҙ халҡымды яратҡанға күрә, изгеләрҙән изге теләгем. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Дуҫ тарафҡа сәләмдәрем әйтәм, мәрхәмәттәр яуһын еремә. Дуҫтар булып бергә беҙ йәшәйбеҙ, хеҙмәт итеп тыуған илемә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Донъя матур, беҙ Яшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Ҡотлайбыҙ! Бик ҙур рәхмәт, егеттәр. Йәшәһен үҙебеҙҙең Юлдаш радиоһы. Барлыҡ тамашасыларҙы мин яңы йыл менән ҡотлағым килә. Әлбиттә, бәхет, шатлыҡ, сәләмәтлек булһын. Ғөмүмән, тормош, йәшәү ул үҙе бәхет. Бәхетле булайыҡ. Юлдаш хит. Максим Галкин йәшәгән өләсәһенән ауылдағы өләсәһенә ҡунаҡҡа ҡайта икән. Шулай инде, ундай өләсәйҙәрҙең миллион ал раузаһы ла, миллионлап аҡсаһы ла ялҡытыуы мөмкин. Әгәр ҙә, әлбиттә, мөхәббәт булмаһа. Ә беҙ иһә мөхәббәтле ғаилә яҡлы, шашып, ярһып, мөхәббәт утында янған йәш йөрәктәр яҡлы. Һәм мөхәббәтле йырҙар яҡлы. Йәшәһен мөхәббәт һәм Радик Вәлмөхәмәтов, Башҡортостандың халыҡ артисы, хит-парад еңеүсеһе. Иҫеңдәме, йәнем, мин бүләк иткәйнем, хуш еҫле сирендәр бәйләмен. Күргән һайын яҙын сирендәрҙең наҙын, ҡайнар хистәр ҡайта әйләнеп. Улайлы төн ине, тирә-яҡ тын ине, аңҡығайны сирендәр еҫе. Беҙҙең йөрәктәрҙә һөйөү тулы ине, ярҙарынан сайпылды хисе. Тағы яҙ, тағы май, тағы ла тулы ай, сәскәгә тулыша сирендәр. Мин һине һөйәм тип, мәңгелек йәрем тип, һаман да ҡабатлай ирендәр. Йәмле май айында сирендәр янына беҙ икәүләп бергә килербеҙ. Һин миңә, мин һиңә һөйөү билгеһе тип, сирен гөлләмәһе бирербеҙ. Улайлы төн ине, тирә-яҡ тын ине, аңҡығайны сирендәр еҫе. Беҙҙең йөрәктәрҙә һөйөү тулы ине, ярҙарынан сайпылды хисе. Тағы яҙ, тағы май, тағы ла тулы ай, сәскәгә тулыша сирендәр. Мин һине һөйәм тип, мәңгелек йәрем тип, һаман да ҡабатлай ирендәр. Тағы яҙ, тағы май, тағы ла тулы ай, сәскәгә тулыша сирендәр. Мин һине һөйәм тип, мәңгелек йәрем тип, һаман да ҡабатлай ирендәр. Тағы яҙ, тағы май, тағы ла тулы ай, сәскәгә тулыша сирендәр. Мин һине һөйәм тип, мәңгелек йәрем тип, һаман да ҡабатлай ирендәр. Мин һине һөйәм тип, мәңгелек йәрем тип, һаман да ҡабатлай ирендәр. Һаман да ҡабатлай ирендәр. Сирен, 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 сирендәр. Юлдаш Барығыҙҙы ла ысын күңелдән Яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайым. Иҫәнлек, һаулыҡ, таҙалыҡ, байлыҡ. Юлдаш йыр-моң каналынан бер ваҡытта ла айырылмағыҙ, һәр ваҡыт бергә булығыҙ. Рәхмәт һиңә, Юлдаш йыр-моң каналы. Юлдаш кит. Солтан, көтөп тор, ҡыҙым, бында кил. Йә Хоҙай. Нимә эшләй һуң ул, Ямил? Ҡурҡыта тигәйнем бит. Әйе. Кәләш үпкәләгән. Балаларҙы ҡуйырға урын юҡ. Егеттәр, рөхсәт итһәгеҙ, хөрмәтле тамашасылар, ошолай ғына алып барам да ҡуям, яраймы? Кит инде, кит, Ямил. Зал тулы кеше, сәхнә арты тулы артист. Күҙ тейҙерәң, бар, бар, бар. Сығығыҙ. Һин ҡыҙыҡ ҡына, Филүс, ҡайҙа ҡуяйым балаларҙы? Һуң кәләшеңдән тиҙ генә ғәфү үтенәһең дә әйҙә эшләйһең. Хәҙер балаларҙан рөхсәт һорайым да. Сулпан, тегендә ҡара. Кәләштәрҙе ғәфү итергә кәрәкме? Әйе. Рәхмәт. Улым, һинән һорап тормайым, һин һәр ваҡыт ата яҡлы бит, бит. Әйеме? Ысын ир аҙымы. Хөрмәтле кәләштәр, ҡатындар, ғәйебебеҙ булһа ла, булмаһа ла беҙҙе ғәфү итегеҙ. Ай, афарин! Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Ысынында, егеттәр, мин ғаиләмде яратам һәм минең кеүек ғаиләләргә бары тик бәхетле булыуҙарын теләйем. Амин. Үпкәләре булһа, онотторабыҙ. Матур төркөмө. Үпкәләмә. Ҡаршы алығыҙ. Әйҙәгеҙ! Һинең уйыңда мөхәббәт, күҙ йәшең уның беләгендә. Аңлау өсөн ямғыр йырлай, кеше кем икәнен белергә. Һауа кеүек ҡоштай осоп, ҡанаттарыңды йәшермәгеҙ, шулай булһын. Хыялдарың, бәхет юлың, был һинең серең. Үпкәләмә, ныҡ интекмә, киләсәккә яңы юл асыҡ. Моңһоуланма, уфтанма, ҡәҙереңде бел, фәрештә кеүек. Аңлап ирһәнек баралма, һәм дә йөрәгеңде онотма. Дәртең китте ҡараш һыуыҡ, уның өсөн ишектәр ябыҡ. Һауа кеүек ҡоштай осоп, ҡанаттарыңды йәшермәгеҙ, шулай булһын. Хыялдарың, бәхет юлың, был һинең серең. Үпкәләмә, ныҡ интекмә, киләсәккә яңы юл асыҡ. Моңһоуланма, уфтанма, ҡәҙереңде бел, фәрештә кеүек. Һинең уйыңда мөхәббәт, күҙ йәшең уның беләгендә. Аңлау өсөн ямғыр йырлай, кеше кем икәнен белергә. Үпкәләмә, Был төркөмдө беҙ Башҡортостан Республикаһының йыр сәнғәтенә яңы һулыш индергәне өсөн махсус диплом менән бүләкләйбеҙ. Афарин, егеттәр! Үпкәләмәйбеҙ, бүләкләйбеҙ. Матур төркөмө. Рәхмәт, егеттәр.